menegangkan di dalam gua batu bulik masih berlangsung. Tim jejak misterius masih tenggelam dalam kegelapan dan kesunyian mencekam. Setelah berjam-jam menelusuri seluruh bagian goa, makhluk yang dicari masih belum nampak juga. Dengan kamera inframerah, kami bergerak jauh ke dalam kegelapan goa. Beberapa upaya keras kami lakukan untuk mengetahui kebenaran cerita yang terdengar selama ini. Tiba-tiba, perburuan di dalam goa mulai diliputi sentuhan alam metafisik yang amat kami kenal. Mungkinkah hewan-hewan yang kami cari itu memang makhluk metafisik seperti yang diyakini masyarakat? Karena hingga saat ini, mereka tak nampak juga. Tetapi di satu sudut, kamera kami sepertinya menemukan sosok walet putih itu. Namun, ia menghilang dengan sangat cepat. Kami menunggu makhluk kecil itu muncul kembali, tetapi ia seakan lenyap entah kemana. Dan perburuan kami lanjutkan. Nampaknya, semua hewan aneh di dalam gua ini memang makhluk metafisik yang tentu saja bukan menjadi tujuan kami. Kami menghentikan perburuan dengan sejuta pengalaman metafisik itu. Tadi gimana hasil hunting kita di gua batu bulik ini? Saya gimana? Iya, saya udah nyusuri ya seluruhnya belum, tapi sebagian besar gua batu bulik ini turun naik. Yang saya dapatkan sebenarnya walet putihnya, walet biasa banyak, mulai telurnya, anaknya, ya waletnya sendiri. Tapi walet putihnya nggak dapat, sampai tadi kita coba bantuan untuk naik ke atas juga nggak dapat sih. Mari. Saya memang kalau walet putih kita nggak ngeliat, nggak mungkin bener tuh yang dikatakan sebagian orang bahwa yang dimaksud walet putih adalah sarangnya yang putih. Barangkali itu karena yang kita dapat walet-walet biasa. Ya kalau saya sendiri tadi di bawah sana tuh ngelihat macan putih ya, tapi mukanya aja, dan mudah-mudahan itu direkod gitu kan. Kemudian ada kakek-kakek juga saya lihat, tapi ya sayangnya bukan
bukan target buruan kita gitu Iya, yang iya. kita sayangkan gitu. Jadi kesimpulannya mungkin kalau kita pelajari bahwa apa yang ada di sini ini adalah makhluk metafisik. Ya, betul. Jadi mungkin kita putuskan bahwa ini bukan makhluk yang kita cari kan? Bukan. Ya. Jadi kita sudah melakukan hunting di Gua Batu Bulik yang ada di Kampung Subur ya. Jadi apa yang kita temui adalah makhluk metafisik. Dan sayangnya makhluk-makhluk yang kita temui ini adalah makhluk yang bukan jadi target sasaran kita. Jadi kita sudah melakukan usaha, kemudian kita putuskan bahwa ini adalah makhluk metafisik. Yuk. Gua Batu Pulik telah menjadi bagian penting dalam sejarah petualangan kami. Petualangan memburu jejak-jejak yang amat tersembunyi. Ada ribuan jejak misterius di muka bumi, tapi kami tak akan menyerah, dan perburuan tak akan berhenti.